الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان وسلم تسليما مزيدا قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين نعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فيا ايها الحاج معاشر المسلمين سيدنا جمعه يوم الله سبحانه وتعالى Senantiasa kita panjatkan pujian syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segenap limpahan nikmat dan karunia yang tidak terkira, terutama nikmat iman dan nikmat Islam yang merupakan anugerah sejati yang Allah limpahkan kepada seorang hamba. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna ad-dina 'inda al islam Sesungguhnya agama di sisi Allah hanyalah Islam. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falayuqbala minhu wa fil akhirati minal khasirin. Barang siapa yang menjadikan selain Islam sebagai agama Tidak akan Allah terima dan kelak di akhirat Dia akan menjadi orang yang sebenar-benarnya merugi Baginda Rasulullah SAW bersabda La yadukhul jannata illa muslimah Tidak akan masuk surga kecuali jiwa-jiwa yang muslim Sebagaimana beliau juga bersabda Dalam sebuah hadis yang sahih La yasmau bi wahidun min hadil ummah Yahudiyun wala nasraniyun Thumma la yuminu bi ila dakhlan nar Tidaklah mendengar tentang keberadaan aku umat akhir zaman ini kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mau dia seorang Yahudi kah atau Nasrani kah lalu dia tidak beriman terhadap apa yang aku bawa maka pasti dia masuk ke dalam neraka jahannam wal iad kemudian talab ta salawat trading salam semoga senantiasa pula tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta kerabatnya dan para sahabatnya serta siapa saja yang mengikuti jejak beliau bil ihsan ila yaumiddin masyaral muslimin sidang jumat yang dimuliakan Allah adalah Allah Subhanahu wa taala memulai kitabnya dengan surat al-Fatihah Allah Subhanahu wa taala memulai surat memulai Al-Qur'an dengan surat al-Fatihah dan surat al-Fatihah yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'zamu suratin fi kitabillah surat yang paling agung di dalam Al-Qur'an surat yang paling luhur yang Allah Subhanahu wa taala turunkan ke muka bumi ini. Dan kita tahu bahwasanya surah Al-Fatihah dimulai dengan alhamdulillahirabbil alamin dengan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha terpuji. Masyarul muslimin sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam sebuah hadis kursi yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari sahabat yang mulia Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tima yarwi an rabbih azza wajal dari Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala berfirman qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfain fa idza qala abdi alhamdulillahi rabbil alamin qala Allah habani abdi dan terkala Allah berfirman aku bagi salat antara aku dan antara hambaku dua bagian sebagian untukku dan sebagian untuk hambaku. Tatkala hambaku membaca Alhamdulillahirrabbilalamin, Allah subhanahu wa ta'ala menjawab, Hamdani abdi, hambaku telah memujiku. Hambaku telah mengagungkan aku. Hambaku telah memuliakan aku. Masyir muslimin sidang jubat yang melakukan Allah. Dalam hadis kursi tersebut, sangat jelas. Allah sebutkan bahwasanya Al-Fatihah dimulai dengan Alhamdulillahirrabbilalamin disebutkan oleh ulama adapun bismillahirrahmanirrahim itu ayatun mustaqillah ayat yang Allah turunkan secara khusus lifasli bainas suwar untuk membedakan satu surat dengan surat yang lain untuk memisahkan satu surat dengan surat yang lain fa ya ayyuhal hazirun ma'asyaral muslimin sidang jumat yang mulia Allah kemudian Allah Subhanahu wa taala turunkan kitabnya dengan alhamdulillahi rabbil alamin Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, alhamdulillahilladzi anzala ala abdil kitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala memuja dan muji dirinya yang telah menurunkan Al-Kitab yang telah menurunkan Al-Qur'an kepada nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa ya ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin sidang Jumat yang dimuliakan Allah. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala Menciptakan alam semesta dikarenakan Allah Subhanahu wa taala Maha terpuji. Allah sebutkan di awal surat Al-An'am tentang penciptaan alam semesta. Allah berfirman, "Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan-nur." Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan langit dan bumi dan telah menjadikan kegelapan dan terang. Fa ya ayyul hadirun muslimin sidang jumpa dengan Allah bahkan Allah Subhanahu wa taala Maha terpuji kelak nanti di hari kiamat Allah Maha terpuji di dunia dan akhirat Allah Maha terpuji atas segenap apa yang telah Allah tetapkan sebagaimana di akhir surat Az-Zumar tatkala akhir cerita umat manusia tatkala akhir alam semesta tatkala bumi dihancurkan alam semesta dihancurkan kemudian ditegakkan pengadilan sebagian dimasukkan ke dalam Allah ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala dan sebagian yang lain dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala tiada lagi yang tersisa lalu Allah Subhanahu wa taala sebutkan wa taral malaika hafin min haulil arsy yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin dan engkau lihat wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika itu para malaikat Allah Subhanahu wa taala berada di sisi arsy Allah Subhanahu wa taala seraya memuja memuji Allah Subhanahu wa taala malaikat mukarrabin berada di sisi arsy Allah Subhanahu wa taala seraya mensucikan Allah bertasbih bertahmid mengagungkan dan menyanjung asma Allah Subhanahu wa taala wa qudhiya bainahum bil haqq dan telah ditetapkan di antara mereka keputusan dengan seadil-adilnya dengan sebijaksana bijaksananya waqil dan ketika itu disemandungkan alhamdulillahi rabbil alamin segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala segala kemuliaan segala kesempurnaan milik Allah Subhanahu wa taala Tuhan semesta alam fa ya ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin sidang jumaah dengan Allah maka dari situ Allah Subhanahu wa ta'ala sangat mencintai pujian kepadanya sebagaimana dalam sebuah hadis disebutkan ma min ahad tidak ada seorang pun tidak ada sosok zat pun yang yuhibbul hamda akthar min Allah Subhanahu wa ta'ala yang lebih mencintai untuk dipuji dibandingkan Allah Subhanahu wa ta'ala karena hanya Allah Subhanahu wa ta'ala yang berhak dipuja dan dipuji dengan seutuhnya selain Allah Subhanahu wa ta'ala dipuja dan dipuji karena Allah Subhanahu wa taala. Selain Allah Subhanahu wa taala dipuja dan dipuji karena Allah Subhanahu wa taala. Adapun hanya Allah saja yang terpuji karenanya. Hanya Allah Subhanahu yang terpuji dengan zat Hanya Allah Subhanahu wa taala terpuji dari semua sisi karena asma dan sifatnya yang mulia. Fa ya ayyuhal hadirun ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah. Sebagaimana diriwayatkan dari salah seorang sahabat yang mulia, Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, amma inni qad hamidtu Rabb bi mahamin Ya Rasulullah, aku telah memuji Allah Subhanahu wa taala dengan pujian-pujian yang sangat banyak. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Amaina Rabbak yuhibbul hamd. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sangat mencintai untuk dipuja dan dipuji. Fa ya ayyuhal hadirun ma'syaral muslimin, sidang Jumat yang memuliakan Allah, sehingga tidak heran dalam sebuah hadis yang sahih Baginda Rasulullah SAW pun bersabda Alhamdulillah tamla mizan Kalimat Alhamdulillah Apabila diucapkan dengan seksama Apabila diucapkan dengan sesungguhnya Maka kalimat tersebut akan sangat spesial di sisi Allah Dan dia akan menjadikan timbangan amal kelak Penuh sesak Menjadikan timbangan amal kelak Penuh sesak Tamla mizan memenuhi timbangan amal kelak. Fa ya hadirun ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah, sejatinya tidak sulit seorang hamba mengucapkan alhamdulillah. Tidak sulit seorang hamba untuk melantunkan alhamdulillah yang pahalanya sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Fa ya hadirun, tapi yang menjadi permasalahan tidak sama seorang dengan orang yang lain. Mungkin seribu orang yang mengucapkan Alhamdulillah maka dia seribu derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Fa ya muslimin sidang Jumat yang dimuliakan Allah. Sebagaimana dikatakan ulama bosnya kalimat alhamdulillah, kalimat yang sangat mulia itu tatkala dipanjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan bernilai di sisi Allah Subhanahu Alhamdu, wa taala ma'al mahabbah wa ta'zim. Alhamdulillah disebutkan al Imam Al-Qayyim rahimahullah ta'ala dalam banyak kitabnya Al-Ikhbar An-Mahasinillah Ma'al Mahabbu wa Ta'zim Seorang mengkabarkan memuji Allah dengan lisannya disertai dengan perasaan cinta yang seutuhnya kepada Allah Tiada dat yang lebih dia cintai dibandingkan Allah subhanahu wa ta'ala Dan tiada dat yang lebih dia agungkan Tiada dat yang lebih dia ibadahi Tiada dad yang lebih dia takuti, tiada dad yang lebih berhak dia untuk tunduk dan merendah kepadanya selain Allah Subhanahu wa taala. Maka tatkala kalimat alhamdulillah diucapkan dengan bentuk seperti itu, tidak heran kalau sekiranya kalimat alhamdulillah kata Nabi tamlaul mizan, kalimat alhamdulillah diucapkan dengan penuh rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala rasa tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala dan pengagungan akan asma dan sifatnya serta perendahan diri di hadapan Allah maka kalimat tersebut akan memenuhi timbangan amal kelak nanti di hari kiamat aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minil mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Faya ya ayuhal hadir muslimin sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang hamba yang selalu memuja dan memuji Allah Subhanahu wa taala kala lapang maupun kala sempit. Kala senang maupun kala sedih kala nyaman maupun kala nestapa. Sebagaimana dikatakan oleh ibunda kita Aisyah radhiyallahu taala anha, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'a ma yasurru qal qala maya, ma yasuruh, qal alhamdulillahi alladhi bi ni'mati salihat wa idza qala ma wa idza ra'a ma yasuu qala hamdulillahi ala kulli hal. Bosnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala mendapati hal yang membuat dia nyaman secara manusiawi karena Rasulullah SAW juga masih manusia terkala mendapati sesuatu yang membuat beliau senang dan nyaman beliau mengucapkan Alhamdulillah beliau memuji Allah subhanahu wa ta'ala seraya berkata Alhamdulillahilladzi binikmati tatimus segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang dengan nikmat dan karunianya terwujudlah segenap perkara yang baik-baik segenap perkara yang nyaman-nyaman, segenap perkara yang membuat kita senang dan sebaliknya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetap memuji Allah Subhanahu wa taala tatkala mendapatkan kesusahan, tatkala mendapatkan kesedihan dan nestapa. Beliau membaca selaya melantunkan alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala kami ridho atas segenap ketetapan Allah. Kami sabar atas segenap apa yang Allah putuskan. Kami ikhlas atas apa yang Allah gariskan. Ala kulli hal atas segenap keadaan. Fa ya hadirun ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah, itulah baginda Rasulullah sallallahu alaihi seorang hamba yang paling sempurna dalam memuja dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Kala lapang dan kala sempit. Karena Allah Maha terpuji Karena Allah Subhanahu wa taala Maha terpuji dalam semua ketetapan yang telah Allah gariskan. Allah Maha terpuji akan kebesarannya. Allah Subhanahu wa taala Maha terpuji akan rububiyahnya, akan penciptaannya, akan ketetapannya terhadap alam semesta. Allah Subhanahu wa taala Maha terpuji akan rahmat dan kasih sayangnya. Allah Maha terpuji akan kekuasaannya yang begitu mutlak baik di dunia dan akhirat. Allah Maha terpuji di dunia dan akhirat. Faya ayyul hadirun, ma'asyiral muslimin sidang Jumat yang dimuliakan Allah, pahala yang besar menanti seorang yang senantiasa mengucapkan Ridha atas ketetapan Allah, syukur atas kenikmatan anugerah yang Allah Swt berikan kepada hambanya, dan perlu digarisbawahi tidak sama antara alhamdulillah dengan alshukrulillah. Bosnya alhamdulillah ini kalimat yang diucapkan seorang hamba dalam setiap keadaan, dalam keadaan senang di situ ada kandungan syukur dan rida atas segenap ketetapan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sedih dan musibah di situ ada kalimat sabar dan rida atas segenap apa yang Allah Subhanahu Tergariskan gariskan kepada seorang hamba fa ya ayyul hadirun ma'asyiral muslimin sidang jumpa dengan melakukan Allah bahkan tatkala sedih sekalipun Allah Subhanahu memberikan kabar gembira dalam sebuah hadis qudsi Allah Subhanahu sebutkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud rahimahullahu taala dari sahabat yang mulia Ibnu Umar idza kabar Allah Subhanahu wa lada abdi tarkala Allah Subhanahu taala mencabut nyawa anak seorang hamba Allah Subhanahu taala berfirman qabattum wa lada abdi qabattum tamratu fuadi kalian telah mencabut nyawa anak hambaku kalian telah mencabut buah hatinya dan Allah bertanya Allah Maha tahu apa yang terjadi hanya saja Allah hendak menunjukkan betapa mulia hamba ini di sisi Allah Subhanahu wa taala. Fa abdi? Apa gerangan yang diucapkan hambaku tersebut? Lalu malaikat menjawab, Hamidaka wastarja. Fa Allah Subhanahu wa taala, ibnu abdi baitan fil jannah wa sammu lahu baital hamd. Hambamu tersebut ya Allah, tiada lain ucapan yang dia ucapkan, Hamidak. Hamidaka. Dia memujimu ya Allah mengucapkan alhamdulillah ya Allah wastarja seraya mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala segala kemuliaan milik Allah Subhanahu wa taala segala kesempurnaan milik Allah Subhanahu wa taala kami ridha atas ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan kami milik Allah dan hanya kepada Allah kami akan kembali lalu Allah berfirman kepada malaikat bangunkan untuk hambaku tersebut segera istana di sorga dan berilah ia nama istana baitul hamd istana untuk seorang hamba yang senantiasa memuja dan memuji Allah kala lapang maupun kala sempit fa ya ayyul hadirun ma'asyiral muslimin sidang Jumat yang dimuliakan Allah sangatlah layak untuk kita senantiasa memuja dan memuji Allah Subhanahu wa taala dan kita harus beriman atas segenap apa yang Allah tetapkan itulah yang terbaik untuk seorang hamba hamba tersebut paham ataupun tidak mengerti hamba tersebut mengerti sekarang ataupun mengerti akan datang. Fa ya ayyuhal hadirun ma'asyar muslimin sidang Jumat yang dimuliakan Allah. Semoga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita lisan yang senantiasa memuja dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Lisan yang senantiasa memuji Allah Subhanahu wa taala dilandasi dengan rasa cinta, pengagungan dan rasa takut serta harap kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu bi annaka antal hadis samad. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم نسالك بنا لك الحمد لا اله الا انت المنان بديع السماوات والارض يزال يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربنا الصغار ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين وأقيم الصلاة